Ritamik ateqarpunga, AU-mi ilinniartuuvunga, økonomiressourcestøringimi. Ukiut siulliit ingerlappara, INERIS-imi praktikkertuuvunga økonomiafdelingimi. Aasaq 1. augustip ilinniarnera aallartippara. Debitorafdelingimiippunga, ullaakkut arfineq-pingasunut suliartoraangatta suliassat siulliit suliarisarparput akuliutsinnik isertitsineq. Taakkua saniatigut suliarisarpagut bankanmodningit, boligbogføringit, boligsikringinik isertitsineq, assigiinngitsullu aamma misilissimallugit. Atuarnera paarlagiiaarpoq, atuagarsarneq praktikkernerlu. Massakkut debitorimiippunga, debitorimiisallungalu qaammatit marluk missaat. Tassani areeruma atuagarsoriarlunga kreditorimiilertussaavunga, kreditorimiisallungalu qaammatit sisamat missaanni. Taakku pereerpata aasaminngaanniit ukiup aappaa aallartinnissaanut finansimiittussaavunga, ukiup aappaatalu ingerlanerani finansimiiginnaavittussaallunga. Praktikkerninni ilikkakkakka assigiinngitsorpassuupput, taakkuunani ilikkarpakka piffissaq eqqorlugu suliassat naammassisassat. Aammalu misilitassat unammillernarsinnaasut. Taakkunaniipput soorlu praktikkernerup ingerlanerani suliassat assigiinngitsorpassuit misilitassaapput, ilaa ajornarnerulaarsinnaapput, ilaa ajornannginnerusinnaallutik. Afdelingit allat tikinnissaat pissangagivakka, kreditorimiittussaavunga taavalu finansikkunni. Finansikkunniinnissara eriniginnaavara, taakkunani misilitassat assigiinngitsut aamma misilittussaagakkit, saniatigullu unammillernarsinnaasut aamma suliassani misiliisussaallugit.